lungdamna khituite hong liangsak in. Tuni-in ah ama hoihna hong lungngai khawmsak lai nuntakna hong kawm Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nuam. Nuam la nuam ei, suakta la suakta ing ei. I khitui luanna in ah man nei hi. I khitui luanna in ah hang nei hi. Tuni-in ah Topa nang le kei khitui luang thei dingin ah hih biakinn siangtho sungah hong kaikhawm kik tua Topa khatvei khutbetna pia ziahziah lai dih ni ei le. Halleluiah. La khat sa lai leng uh cing. I khituite nulsak. Nung sa, Go Lian hehpihna tawh nong kahto thei pak dia. Keyboard. Nang kong sap ciang i khituite hong nulsak in ah Topa hoihna tuni-in ah mi tampi takte biakinn kikhawm nuam napi-in kikhawm thei lo. A gim a tawl, a liam a bai mi tampi tak om hi. Tua kawmkal ah Topa nang le kei i pawlpi hong angvan in ah hih ci bangah i kimuh pen a lamdang mahmah Topa itna hi. Halleluiah. Ka khitui hong nulsak, zai thakthak hong guanin nong ompui den hi. Ka puk ciang hong phong hi. Ka guallelhna lampi gualzawhna nong suaksak. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang na aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zot ciang na anglum sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Na vangliatna ka natnate hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Halleluiah. Ka khitui hong nulsak, zai thakthak hong guanin nong ompih den hi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ka puk ciang hong phong in, ka guallelhna lampi gualzawhna nong suaksak. Na min in siangtho hi a tawntung. Na min in siangtho hi a tawntung. Nang kong sap ciang aw nem tawh nong dawng hi. Nang kong zot ciang sungah nong khawlsak. Topa na hoih hi. Nang kong bia ding hi. Na vangliatna, na vangliatna ka natnate hong damsak hi. Nong ompihna ka mailam ni bang tangsak. hi. Topa na hoih hi. Nang kong pia ding, nang kong sap ciang, nang kong sap ciang, aw, nang kong zot ciang, a nung sungah nong khawmsak. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Na vangliatna ka na nong damsak hi, nong ompihna mailam ni bang tangsak hi. Topa na hoih hi, nang kong pia ding hi. Jesu. Halleluiah. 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 Jesu. Jesu, Jesu. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Tuni-in ah i guallelhna khempeuh, i guallelhna khempeuh Topa nong zawhsak in. Tuni-in ah i cihmawhna khempeuh Topa nong zawhsak in. Tuni-in ah i lungkiatna, i hamsatna khempeuh Topa nong zawhsak khin ta hi. I khituite nulsak Topa hi. I puk ciang hong phongto Jesu hi. I guallelhna khempeuh gualzawhna tawh laisak Topa hi. I thanemnate khempeuh thahatna tawh laisak Topa hi. I lungkiat hun ciang tha hong guanin, ama taklam khut tawh hong lenin ah eite hong phong den, hong nusia ngei lo Topa. Na puhsa pawlpi hong angvan den na hih man nuam lua ung ei. Na puhsa pawlpi hong kaikhawm den na hih man nuam ung ei. Halleluiah, halleluiah. Jesu aw, nang hoih lua ci ei, phatna khempeuh nangman tang tawntung ta hi. Nang hangin ah kote in ah Pa mai-ah om thei hi ung. Nang hangin ah kote in ah Pa mai-ah mu thei hi ung. Nang hangin ah kote in ah Pa tawh innkuan khat a ngah thei hi ung. Nang hangin ah kote in ah suahtakna a ngah hi ung ei. Nuam zensi ung. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Topa mimal kim thupha pia kim ciat ta hen. I omna takpi pia kim. Lungdam ei. A khial mite tungah a pang teitei i Pasian. Tuni-in ah Jesu in ah nang le na innkuan zing an ne ding, zing vaihawm dingin ah Jesu in hong sam hi. Na lungkhamna, na lungkiatna, na cihmawhna, na beidonna khempeuh, tua khempeuh mah tawh Jesu in ah, ka ta aw, hong pai in, nang tawh zing vaihawm ni, na zingvai kong hawmpih ding hi, ci-in ah Jesu in ah tuni-in ah nang hong sam hi. A khial mite a en teitei Pasian, a puk mite a phong teitei Pasian, a dangtak mite tui pia in, a gilkial mite an a pia, a nusia ngei lo, a ziatlam khut tawh a len den. Halleluiah! Halleluiah! I Topa nak hoih lua hi. Nak hoih lua hi. Gamlak Vakna a lian 12-na i a suktak ciangin ah, a mite mai le Pasian mai-ah mawh cihtakin ah a mawh Moses nuntakna, bangzah takin a mawh ta mah se leh, Topan ama tokhom tusak veve in ah, a mite makai in a koih veve mawk hi. Tuni-in ah i mawhna, i khelhnate sang Topa hong itna lianzaw ahih manin, ama hong itna in ah ama ta i hihna pen i mawhna i khelhnate in ah hong lakkhiatsak zo dek lo hi. Halleluiah. Miriam pen Moses tawh nasem khawm, Aaron tawh nasem khawm hi napi in, tua banga Moses hong mawh tak ciang Miriam in ah kua hong mawhsak hiam cih leh Moses hong mawhsak mawk hi. Tua hangin ah kua lungdam lo, Pasian lungdam lo ahih manin ni sagih sung phaksak in ah omsak hi. Ahi zongin ah Topa hehpihna, Topa in Miriam hehpihna ngahsak lai-in bangzah takin khial ta mah se leh a phak natna pan a damsak i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungkham hun ciang, i cihmawh hun ciang, i koh ding, i belh ding Pasian bek a neite hi hang. Tua ahih man tuni-in ah Lai Siangtho mun thulu dingin ah Jesu tawh zingvai ci-in ah ka na hong teel a. Johan a lian 21 a neu 12 le Luka a lian 5. Tuni-in ah Topa hopihna mimal kim in ngah kha ding i hih manin ah, tuni-in ah Topa in i nuntakna sungah bang, i zingvaihawmna sungah amah tawh i zingvaihawm ding, amah tawh ankuang a um khawm ding, amah tawh kalsuan khawm ding, amah tawh a nungta khawm dingah hong deih Jesu in ah tuni-in ah hong sam hi. Samuel nihna a lian 11 a neu 26 pan 27 i et tak ciangin ah, nupa kawmkal buaisak in ah, a zi a it manin ah a pasal a sih nading hanciamin a vaihawm David nuntakna, Topa heh cih takin ah heh hi. Ahi zongin ah David a nuntakna khempeuh mah tawh Pasian mai-ah kisik in ah, Topa aw khial ing, Topa aw maisak in ci-in ah a kun a thum tak ciang Topa in ah mawhmaina pia hi. Topa in ah a khelhna khempeuh maisak ahih manin a kumpi tokhom mah zuansak kik a, ama sep ding maban khempeuh a semsak teitei. Mawhna tawh thu khen lo a, i mawhna khempeuh maisak ding a hanciam, i khelhna khempeuh i mai theih nading hong hanciampih den i Pasian, ei lamah hong pang den i Pasian hi. Halleluiah. Mi zi deih ngawh lua, it lua ahih manin a pasal galah paisakin a sih nading vaihawmin, a sih khit tak ciang kumpi David in ah a zi tenpih mawk hi. Ahi zongin ah hih hangin ah Pasian heh mahmah ahih man David tungah Pasian heh mahmah ahih man kamsangpa in ah David tungah a gen tak ciang David in a mawh lam, Pasian a heh lam hong kithei a, aw ka Topa, kei na mai-ah khial ing, na mai-ah mawh ing, gamta khial ing ei Topa, ci-in ah ahihna bang tawh Pasian mai-ah hong kisunkhiat tak ciangin Topa in David ii thumna sang hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah bangzah takin a khial hang a, bangzah takin a mawh i bawl kha phial ahi zongin Topa in ah i mawhna khempeuh hong maisak den. Nisim a i mawhna khempeuh hong maisak den. Ei lamah hong pang den. Dawimangpa ahih leh i kikawmkal khempeuh ah kitot theihtheih nading, kimuhdah theihtheih nadingin ah hong pau, hong na, hong sem, ama nasep lianpen ahih man. Ahi zongin ah Topa hehpihna in ah nang le kei hong huamin, tua hehpihna in ah eite amau huang sungah hong omsak lai ahih manin Topa in tuate khempeuh hong maisak, hong maisak in ah i gamtat khelhna khempeuh tu dong ciang hong maisak lai hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian thu mang lo in ah a lehtai Jonah nuntakna. Pasian in ah Nineveh khuapi a dingin ah va pai inla gupkhiatna thu va gen in, hih mite in ah ka thu hong theih nading, keimah hong up theih nadingin ah va gen o Jonah ci napi in, Jonah ahih leh lehtai a, ama deihna, ama utna lamah hong lehtai tak ciang Pasian in nusia tuan loin, nang ka thu mang lo na hih leh na ut bangin ah gamta o, ci tuan lo hi. Ama nasem mah dingin ah kai teitei in ah, a hihna bang tawh nasem dingin Topa in Jonah kai kik a, Nineveh khuapi ah ni thum sung nasep ding pen ni khat a zosak mawk hi. Bangzah takin ah Pasian mai panin ah pialkhia in, na paikhia a, lam na pial a, na gamta ahi zongin, Topa in nang pen a sisan tawh hong leisa na hih manin, ama huang sung pan hong hawlkhia tuan lo hi. Ama itna hong ngahsak veve lai hi. A tapa za hong pia veve hi. Hamphatna khempeuh zong hong ngahsak veve hi. Halleluiah. I lungkiatna, i lungkhamna, i cihmawhna khempeuh ama mai-ah sungkhia hi peuh leng, aman hong nusia tuan lo in ah, ama tapa za hong pia veve i Pasian. Ni thum val, kum thum val bang Jesu tawh kikhawlin, Jesu tawh zing an ne khawm, Jesu tawh kikhawl khawm, vak khawm, lum khawm, ihmu khawm. Ahi zongin ah Jesu tawmkha bek a paikhiat sungin ah a nungtolh, a lehtai Peter. Jesu in ah Peter kiangah, nang gina kei lua teh, kum thum val bang kithuah a, a bang hangin ah ka om loh kal bek, tawmkha bekbek in ah hih bangin ah na gamta na hiam, ci-in ah mawhsakna gen lo hi. Tangvalte, na dam uh hiam, ci-in ah tui tungah Topa in na hopih hi. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, i lungkhamna bang hiam, i hamsatna bang hiam? Tua hangin ah lungkiat ding, thanem dingin ah i ngaihsun kha hiam? Topa in ah nang hopih in ah, na dam hiam, na dam hiam, ci-in ah nang hopih hi. I zingvaite hong hawmpih nuam Jesu in ah tuni-in ah na haksatna khempeuh hong vaihawmpih nuam ahih manin, nang tawh zing an ne khawm ding, nang tawh zing vaihawm khawm dingin ah Jesu in hong sam hi. Jesu tawh a kikholh lai un ah nuamsa mahmah. Jesu tawh a kikholh lai un ah amah zong ahihna ciang om napi-in Jesu tawh hong kikholh khak loh tak ciang puk kha hi. Ahi zongin ah Jesu in itna tak tawh Peter hong sam a, a itna mah tawh Jesu hong len in, a itna khut mah tawh Peter te lawmta hong phongto kik Jesu hi. Halleluiah. Paikhiatna a lian 2 a neu 11 pan 23, a lian 3 a neu 1 i etsuk tak ciangin ah, Moses in ah a minam ading, a minam a it manin ah hong gamta khial mawk hi. Egypt mipa that in ah amah a kithat ding lau ahih manin gal hong tai hi. Galtai in ah a sih ding a lau a a tai Moses nuntakna Topan bang tawh na dawntuah hiam cih leh, zi hoih mahmah khat na na pia in, nasep hoih mahmah na na pia lai hi. Amah mah kikhual in ah sih ding lau a a tai Moses nuntakna Topa in ah amah ading a kisapna ahi koppih zi na pia a, zi hoih tawh na dawntuah a, a sungpa Jethro i nasem, nasep hoih, tuucin hoih, tuucin nasep pia a, tua tuucinna pan bang ngah lai hiam cih leh, Topa aw za lai hi. Lungkham in ah taikhia hi napi in, sinkim in ah taikhia hi napi in, a lau a a taikhia hi napi in, Pasian in ah bang pia hiam cih leh, zi pia in, nasep pia in, a tawpna ah amah tawh kiho Pasian aw zasak hi. Tua i mai-ah i thuak, i tuak gimna, haksatna, buaina tuamtuamte pen eite adingah mai-ah i ngah lai ding thupha lian lua ahih mana Satan in deihtakah na hong sem hi zaw hi. Ahi zongin ah hihte khempeuh nawkzawh nadingin ah i thahat a, ama thahatna tawh hong kalsuanpih. Moses sawlbawk kuang panin ah a na hopih, a na sapna Topa aw a zak mah bangin ah, tuni-in ah nang le kei i hamsatna kawmkal panin ah Topan ama aw hong zasak nuam hi. Halleluiah. Topa hoihna, Topa dikna, Topa letna i tel semsem, ama hehpihna i tel semsem ciangin ah lungnopna, khamuanna om semsem, itna lian semsem, hehpihna lian semsem. Ute naute, i nuntakna sungah nang in ah bang hamsatna thuak na hiam? Nang in ah bang lungkiatna tuak na hiam? Tulaitakin ah na lungkiatnate pen na thuaksa, a beisa tungah a kalsuan khin na hih manin, tua na haksatna, na gengente pen bang hiam cih leh, tuate tungah nang a ding na hi zaw hi. Na zawhsa hi. Tua ahih manin na zawhsa haksatnate sangin ah hong pai lai ding, na mai-ah i tuah lai ding haksatnate khempeuh nawkzawh nading thahatna pen Topan hong piak beh lai ding a, i thupha ding khempeuh zong tatsat lo a, Topan mimal kimin a ngah ngiat ding le thupha lianpi sang ngiat a, ama hoihna mah tawh nisim a a tonkhawm den dingin ah mimal kim mahmah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Nung ninga ni-a cell group ah i sim ahi Luka a lian 5 neu 12na panin ah bang na ci hiam cih leh, miphakpa in ah Jesu a muh tak ciangin ah Jesu mai-ah hong pai in ah bang hiam cih leh, boksuk a ci. Topa aw, hong damsak nuam hi peuh le cin ka dam ding hi, ci-in ah Topa mai-ah miphakpa hong bok in ah hong kiko mawk hi. Tuni-in ah i damnopna bangteng hiam, i liamma bangteng hiam, i phakna bangteng hiam, Jesu mai-ah bok dih ni. Jesu mai-ah kiko dih ni. Jesu mai-ah sungkhia dih ni. Miphakpa Jesu mai-ah hong kiko tak ciang, Jesu in kong damsak nuam hi. Dam ta in. Jesu in a khut tawh miphakpa lawng a, tuni-in ah Jesu in hong lawng nuam hi ve aw. Tuni-in ah Jesu in ah innkuan sung a nuam dingin ah hong lawng nuam ngiat hi ve aw. Amah tawh zingvai hawmkhawm dingin ah, zing an nekhawm dingin A dam lote damna, a suakta suahtakna, a kihencip kha khempeuh suahtak nading, pumpi khempeuh suahtak nading. Amah in tua dinga hong deih hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah miphakpa in ah Jesu mai-ah bok in ah a hihna khempeuh tawh hong kiko tak ciang Jesu in ah kong damsak nuam hi, damta in ci-in ah miphakpa damsak mawk hi. I zingvai khempeuh, hamsa i sakna khempeuh, i lunggimna khempeuh hong zawhpih nuam. I haksat luatnate khawng khat vei ciang mi tungah i gen ciang maw, mite in hong pholak nuam zaw hi. Biakinn sungah mi tam mahmah, mipi a kikaikhawm zihziah. Israelte hun lai-a biakinnpi a lian mahmah. Mi a om zihziah laitakin kua hong kipaipih hiam cih leh pasal tawh a mawh laitak numei khat hong kikai in ah, tua mipi a om zihziahte mai-ah hih numei pasal tawh a mawh hi ci-a hong kigen khia maw? Huai ngaihsun dih leng, i mawhna khawng, i khelhna khawng mi tungah i gen luat ciang maw, mite in ah hong pholak in, hong gensia in, hong huiphan zaw hi. Ahi zong Jesu kiangah i koh tak ciang Jesu in mawhsakna hi loin maisakna le itna tawh dawntuah den hi ve aw. Bangzah takin ah tua numeinu kimawhsak in mipi mai-ah mawhsakna kigen ta mah se leh, Jesu in, "Numei aw, kua'n thu hong khen hiam?" "Kuamah in hong khen lo hi, Topa." "Ken zong thu kong khen kei hi," ci hi. A beisa hunah i khelhna khempeuh, a beisa hunah i mawhna khempeuh, i gamtat khelhna, i pau khelhna, i bawl khelhna khempeuh Jesu in ah maisak, Jesu in ah sawpsiang, Jesu in ah mangngilh khinta. Bang hang hiam cih leh ama itna sungah eite hong khansuah, ama itna sungah eite hong paipih. Bang hang? Hong it lua hi ven. Aman hong ngai lua hi ven. Bangzah takin ah mawh a, bangzah takin ah i khial zongin Topa hehpihna lian lua ahih manin i bawlmawhna khempeuh hehpihna in ah khup zo veve hi. Liah zo veve hi. Maisak zo veve hi. Tuni-in ah i lunggimna tampi om kha ding hi. Mite muhna ah maizum in, mite muhna ah i mit zong hak ngam lo. I pasal hang maw, i zi hang maw, i tate hang maw, i nu i pa hang maw, i lunggimna tampi om kha ding hi. Ahi zongin ah Jesu in ah ama itna tawh dawntuah in, a mawh mahmah, ama tung na lengah a heh Moses te, David te mawhna maisak in ah, amaute maban nuamtakah a zomsak kik i Pasian hi. Tuni sun in ah, ute naute, bang lunggimna tawh, bang thanemna tawh, bang lungkhamna tawh biakinn hong zuan na hiam? Jesu in ah zing an ne khawm dingin ah, zing vaihawm khawm nuam ahih manin, tuni sun in ah Topa in a thakin ah nang hopih nuam hi. Zing an ne khawm nuam hi. Hong damsak nuam hi. I hamsatna khempeuh hong vengsak nuam hi. I lungkhamna khempeuh hong vengsak nuam hi. Halleluiah. nunghei lo in ah i mailam kalsuan zia ding, nunghei lo in ah i sep i bawlnate Topa ompihna, Topa panpihna nisim naisim in ah i ngah det zawh nading, Topa Kha Siangtho hopih, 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 hopih. Thu ngen ngen, thu ngen ngen. Lai Siangtho sim zote Lai Siangtho simsim. Thu ngen zote thu ngen ngen. Lasa zote la sasa i hihna bangin ah Pasian phat, Pasian phat i om tak ciang i hihna bang tawh lungsim khempeuh sungkhia a i kikona, amah i phatna, amah i dangtakna Topan hong mu a, i nuntakna sungah a kitangsam bangbang, i gilkialna bangbang a banbanah hong piato, hong sikto i Pasian in tuni suna biakinn hong zuana amah dangtaka hong pai mi khempeuh ahi zongin, online panin ah hong kikhawm te ahi zongin, hong en lai ding le hih Jesu tawh zing an nekkhopna sungah, zing vaihawmkhopna sungah a om lai dingte ahi zongin, tuni-in ah Topa Kha Siangtho mahmah in ah hong hopih ngiat henla, a kikhel nuamte zong Topa in ah kikhel zawh ngiat nading tha hong pia henla, pumpi dam lote zong dam ngiat nadingin ah Topa in thathak hong pia ngiat henla, kha suakta lote zong kha suakta ngiat a, Topa hoihna a mu ngiat dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekpi in ah dingto in ah la khat, itna la ngaih la sa ni in ah, music tumte hehpihna tawh, leader te tawh amah in hong hu unla, hih la sa khawm ni in ah, tua khit tak ciangin ah i vekpi in ah ki-ap in ah thu ngen in ah, Topa tuni in ah ka hamsatna, ka beidonna, ka lunggimna khempeuh na mai nuai-ah hong sung ing ei Topa, ci-in ah ei mahmah ki-ap ding hi hang. Topa hopihna, Topa aw a thakin ah i zak ngiat nading, lungnopna, khamuanna i ngah ngiat nadingin ah mimal ki-ap ziahziah ding hi hang. Kham leng un tel lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna om ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham leng un tel lei zo lo, kham leng un tel lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna om ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna bulpi, ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi, guptawm nei lo hi, a kicing itna, nong itna. tampi a hong phial zongin, nong itna la bang hong sukha hong kem. Thu hoih thu manpha tampi ken dingah hong phial zongin, nong itna thu bang hong pun zo hong kem. Ngaihna la sak ding tampi hong phial zongin, itna ngaihna la sak ding tampi a hong phial zongin, nong itna la bang hong sukha hong kem. Thu hoih thu manpha tampi ken dingah hong phial zongin, nong itna thu bang hong pun zo hong kem. Tua hi ka nuntakna bulpi, ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi, kumtawp nei lo hi, a kicing itna. Nong itna manla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Nong itna deidan nei lo hi, kumtawp nei lo hi, a kicing itna. Nong itna manla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Ute naute, biakpi in ah lungsim kiapna nei khawm ziahziah in. Tuni in ah Topa hoihna, Topa a thak in ah nangmah innkuan mahmah lawn ngetna dingin ah na ki-ap in, na lungsim khempeuh na sungkhia in, na hamsatna khempeuh na pulak khia in, na thanepna khempeuh sungkhia in, na hamsatna khempeuh genkhia in, Topa mai-ah, miphakpa in ah Jesu mai-ah bok in ah a hihna khempeuh a pulak khiat tak ciang, Jesu in a khut zan in ah a lawn mah bangin, kong damsak nuam hi, damta in a cih mah bangin, tuni in ah Topa na hamsatna khempeuh hong damsak nuam. Tuni in ah na hehgei theihna khempeuh Topa hong damsak nuam. Zingmai hong hawmsak nuam Topa hi. Halleluiah. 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 Tuni in ah ute naute, hamsa sa in ah na nuntakna beidong lua in ah na om kha hiam? Itna kham zo lua, kham lo lua kisa in ah, nang le nang sihnopna zah dong in ah na nuntakna na ngaihsun ngei kha hiam? Tuni in ah itna tawh nang hong sam Jesu in na lungkhamna, na haksatna khempeuh hong puaksak nuam hi. Bang lungkiatna nei na hiam? Jesu in ah tuni in ah ka ta aw, na haksatna hong paipih in, na lungkhamna hong paipih in, hong ci hi. Tuni in ah Jesu mai-ah na hihna bang tawh na kisunkhiatna, na lungsim khempeuh na pulakkhiatna in Pasian lungtang sukha hi. na sepkhelh mawhna, na mawhmawhna khempeuh a mai theih nadingin tuni-in ah Jesu in ah nang adingin ah hong sepsak khin zo hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Halleluiah. Tua hi ka nuntakna bulpi, ka thahatna. Ka thahatna, ka lametna hi, tua hi ka nuntakna bulpi. Halleluiah. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna, tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna, tua hi ka nuntakna bulpi. Oh, tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi. Kumtuang nei lo hi. A kicing itna, nong itna, palla nei lo hi. Sala nei lo hi. Lamdang lua hi. Halleluiah. Itna Pasian. Halleluiah, a nungta kong biak uh Topa. Tuni-in ah Topa na tate nangmah tawh zing vaihawm khawm dingin ah, nangmah tawh zing ante ne khawm dingin ah, nangmah tawh Topa na tokhom tungah tu khawm dingin ah, Topa khatvei hong sam, hong kaikhawm kik na hih man ka nuam uh hi. Tuni-in ah Topa nangma hoihnate mimal kim mahmah in ah Topa hong sangsak, hong musak, nong ngahsak man ka nuam uh hi. Damlote tungah damna hong tung ngiat hen la, a kihencip kha khempeuh in suahtakna ngah ta hen. Hong kikhawm zo lo damlote tungah zong damna om ta hen. Hong kikhawm thei lo buaina tuamtuamte khempeuh zong kote tawh kibangin ah mai kal a kipan biakinn sungah nangmah phatna a neikhawm zo dingin thupha hong piaksak ta in. Amen. Tuni-in ah nangma kammal ka zak uh tungtawnin mimal kim mahmah in ah Topa ka kha uh no suah ngiat a, Amen. ka taksa mahmah uh zong no suah ngiatin, nangma thu sungah zungthuk kha semsem, nangmah tawh a kinai zaw semsem hong hisak ta in. Leitung nate in ah kote hong zo nuamin, kote tungah thu nei nuamin, kote tungah ukna nei nuamin na sem ta mah se leh, kote in ah nangma tapa ka hihna uh, na tapa sisan in ah kote nong tatkhiatna, tuate in ah thahat zaw, tuate in ah vanglian zaw ahih manin nangma min kong phat uh hi. Halleluiah, Topa nuam ngiat ung ei. Tuni hong kikhawm mimal kim ahi zongin ah Topa, a thanem mite, a tha lo mite tungah Kha Siangtho nangmah vangliatna hong tungsak ngiat ta in. Ka hun uh a kipatna a laizang a tawp dong ciang nuamtakin ah nong zawhpihnate hangin lungdam thu ko leh, ka neih lai uh Topa, ka nuntakna uh ka vai khempeuh nangmah Kha Siangtho mah in ah nong kalsuanpih a nong tonpih nading deihin Jesu min tawh lungdam thu ko in ah kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni ai le.